Скъолатӕм хӕстӕг ӕвӕрд ӕрцӕудзысты сывӕллӕтты хуызконд макеттӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархи паддзахадон автоинспекцийӕн радта дӕс макеты. Ахӕм хуызы шофырты разӕнгард кӕндзысты фӕндӕгты ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Скъоладзауты хуызы конд макеттӕ сӕвӕрдзысты тӕссагдӕр рӕтты. Фыццаджыдӕр та ахуыргӕнӕндӕттӕм хӕстӕг фӕндӕгтыл. Ног нысантӕ фӕнд кӕнынц иу ранӕй иннӕмӕ ивын, сӕ нывӕй та фылдӕр кӕнын. Ахӕм акци Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт уыдзӕн. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы азы цыппар мӕймӕ республикӕйы фӕндӕгтыл ӕрцыд дыууын фыдбылызы. Се ппӕты дӕр хъыгдард баййӕфтой сывӕллӕттӕ. Иуӕндӕсы дзы сывӕллӕттӕ уыдысты бӕлццӕттӕ, фарасты та фистӕгӕй цӕуджытӕ. Если выставлять данный макет, ростовую фигуру, детскую ростовую фигуру. Ахӕм хуызы нӕ фӕнды, цӕмӕй шофыртӕ макеттӕ цы ран ӕвӕрд сты, уым уӕлдай къӕрцхъус уой. Сывӕллӕтты хуызы конд макеттӕ фӕндаджы сӕрты ахизӕнты нысӕнттыл ӕвӕрд нӕ уыдзысты, фӕлӕ сӕ цуры, цӕмӕй йӕ иууылдӕр ӕмбарой, уыцы бынаты фыдбылыз ӕрцӕуынмӕ бирӕ кӕй нӕ хъӕуы, уый.